Inki? Inki bono okobotera? Omanyete bono oboete ng'a bwairire, naende nkoirana ore ekerasi ime. Ekerasi ime ogokora ki? Bwete siku hizi okobeta nse, gokuna eki tindi kobara. Kerubo ong'ete ogokong'wani, kwanza agogotoma kwenda gotenya chinko, ochora chiria chimbare ebiboko. Inki bono nakogecha? Igo bono ekero ngokwana obobaene, siboka kwana naki eh, ngoitwa ore. Omanyete a problem shared is a problem shared again. Inki? Siboka. Yaa tari rahisi. Tari rahisi naki? Bikorora. Yagoitwa na omokungu, omonto bwarogete, omonto gwateretwe ng'a oyo oo oyo oo, ikori gotira, ogesibia amache amakendu oche kobe okorama amaso kwakwa ebiboko. Omanyete gokwaka mpaka amakomo ikori gotira. Oche gotomwa etinga, by the way abana mbarenge obwate osoro. Mbabere ase mbabere bare. Aba aba bamoka Goliati. Babere. Eh? Okio omanyete, tari mokungu oria bweka okong'ita, inche na ekenyoro getagete kong'enta pi iga getagete kombeka engori. Ekenyoro. Omokungu oria tari inche nchiete ng'a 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 ng'a. Tai aye ochiete okamwega. Ase oigwete rituko ritang'ani kwagogete, buna abarirete okagoka. Okio osangete ng'e gori gaki. Kwani iga erentete? Ng'e omokungu ng'a buna oria. Kware gokana, kwani yakoegete? Bono gose, omanyete nagosete gese ara akagenda omanyete namokwanerete bobe sana aro. Naende manye goika chingaki echio bono natwara twarire Gese ebigoso. noigwete lakini ago asogete omochigete omuya sana. Nabo nache achiche By the way kwamogoserete sana komonyomana namagoso amanene. Omwana okonya osumbokire bobe. Oria nere tata oroche gonkonya na inche twacha gokonyana nere bobe pi onye ri. Emiaka erenge mwabere nere amo otaramokonya. How many years? Inche inche omanyete natantanete ngachaka korigereria amang'ana ya omwana bwoka omwana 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 omwana, ng'a nomwana Kwani ndengerereti. noe ebibiria ime omonto otesegete gose na Ayubu? Eeh. Ayubu nomokungu. Lakini tabwate abana. Yaani gwate gochengi gese arabe Ayubu? Moga Ayubu bono arenge korokwa Sara? Moga Sara na Abraham. Abraham? Abraham narenge nabo abo Lazarus? Eh? Okio onde omanyete. Abana bono tiga ngotebi. Omokungu oria Kerubo, bana tari babere abwate. Baria iga arentete, baria bakorwa ng'a korora ekero okogenda kogora chisimi okore display, erio okobekerwa fake ibere. Abana atigete sobo, gwachire sobo magwagwa, abana abwate omosubati akobiara abana babere omwaka. Igo nomanyete kerubo? Konyora tarachana omomaete aye? Kerubo tata ng'o tomomaeti, mbaki atarakora, kiango ogende kiango Chibaa. nyangoso, chibaa, gese chibaa, ebirabu. Nomaete ma- amarwari akobutorwa ng'a enusu iga, nomaete ekero bagopima ne na amaiso iga, tari konya kobeka chuba amo iga, akopima na egekombe iga obeke kamiri, ekebiro. Omokungu nabo narigereria ngateba ng'a oyo yaya ere gaki. Kerubo bakokoenga oengire kuria maate, gese gachete gosariwa na omochifu. Nyigwete ase asogete gochia igonga. Igonga, Bori Lazarus, Lazarus oria oyo, Lazarus mogendi, nabo agokoeresa estory ya Kerubo. Kerubo tata, Kerubo onywomirwe onywometwe kabere, abwate onywomete abasacha babere abamasai, ah nyangoso, Okiondo. nkikwani kiamorusetie oo. Kerubo abwate akaruma omomasai ogotu, agatwera inse ng'a Igo amanyinga ma- bana baria bono ba- omonto onyure amanyinga. Aa, iga amanyinga aria ndo- ari ari mwane iga aria abana baria na abamasai. Tari abamasai aba naba aba nabakogoti aba nabakwerire maate kuria. Gwachire kwerende ase agatogere chichae, yaani chikagwa kwerende kiambu, abana arusetie ofo. Ah, igo bono omokungu oria abwate ense engima. Ense engima nagoteba akobiara abana, one omonto saii naende aramwe abiare na omotinyi onde. Inche ntori gokorera kende, ntorako ntorakunana nonya na ogokunana. Kwani lasima omokune? Chimbuni nchiyo isiko aa. Kwani obwate ekero onyuomete omo omokungu goika aibore abana bao? Ekio nabo ntagere obokonyi, ntakere obokonyi pi. Okay, mbokonye, nainche nintagete obokonyi, bono ntabe ng'aki ngogokonya. Nintakere obokonyi. Oroche inche, omokungu oyo buna achete tima tichi timorochi nyuma ataracha. Alafu Tomorochi? Inche titwaomeranete, inche nchite koreta ruga isiko. Gese ne efamiri yao isaransete ense egateba ng'aki, Akona. gesaku gia osoro ngosira kere tiga tomorentere omokungu. Bono e- efamiri nero inche, naende tari famiri ng'a na efamiri efamiri efamiri, omogambi. Manko yago. Bono abwo nabwo nabwo. Sokoro yago gese nere otenenete kabisa agateba ng'a tiga orente omokungu. Gaki nare nki bono nakorete obochinga bwa ogoseri gaki gesa. Bono tokomoseri nki nki okomotebia? Komoseri ng'aki ngochi gokwana iga onye onye gakombutoria naende naende otebi omogambi ng'a ninche nkomoita. Lakini karabe serious na kwarama nkoigwete ng'a okoramama nse. Oria otaramamete ata omonto ogotebia ng'a araboke botuko Agaisia akona akaya chinguru. agakoti nabo gakobara ng'a one, mama eki okunire. Kwanza omoisia oria okiondo. Bono tokomoseri nki? Agontenenera. Bono ngochi gochi gotema gokwana ng'a ngo ngo namokaniri, onye gakong'aka naende ase omogambi, onde oteba ng'a ninche nare komoita. Naende omogambi ong'inyorie ebi ebi ebina bionsi pi biabere korwa magega iga, ong'inyorie Aye ebinto karatiga bionsi. ango naende kwang'inyoire. Ngigwete nakorentera nyumba kumi. Ee gose naende tata ngakwa, nkaigorwa ebikombe igaa, nkaigorwa ebikombe, naende bang'ite ke ke genkunyu nkunyu. Moseri, tenena kidete. Okomoseri ng'aki, bono ng'ende mote ng'a. Bono igo totebe ekero bakwamete mwao. Oria akwamete naende oria okora, omanyete ba gaki nakure Omokungu na inche- akili, inche taikomoseri, nakure taikomoseri pi. na nguru, akili. Onye gakanire chiombe, inche tari inche ndwete. Okay. Echo yao nkobekwere ekeburi? Aya omorango oria okonyenya rigo goigoka. Kora iga, Rosia omorango oria bw'echo oria pe abeke ekeburi. Sieka ekeburi ekio, tara nakerokio. Ase nyuma yakoenda echo ang'anye. Ekio takoenda nonye, takoenda nonye omogambi oyio. Okay. Omokungu oria tagosuka, naende nsieke ng'ende na ekefunguo kiondo ominto, nko. Gese okogenda pi. Ng'ende pi, arari Okay. bono. Egasi mokorugera bosa amaiga. Ah, amaiga bana, chigasi, egasi yaya, amaiga. Onye rende mware korugera egasi yango kwaenda na ebana, okonyebeka omoguko gwatara nero. Okay. Tokobisa chisuguri? Ngai, bono omonto ore nka rioka, naende aria ng'a ang'e na mwa nyamusi omwabo, bono ng'ai ngochi kobisa, gose ng'ende ate mwabo. Mwana nkonye. Kora iga, tokomorigereria omosacha omong'ao, omorente mwao, momenye batato, aye ong'anye korwa bedroom kwarara ero, bakonarana nonya chiwiki ibere obate ng'aki, mokong'anya gochia moyo. Oria tari mosacha atagete. Nki atagete rende? Nki Naende agwancherete? inche tari ng'a ng'anchete, ogontebia ng'a ng'anye korwa borere ng'eche ero, mborere nana korara borere. Kwani ng'ai okorara? Ase omogongo obunekete yaya ekero okoigora ontumbire. Ekero keria kiago getabwati nonya caution. Gose naki noo nkorara. Ng'aki boraki gaki surely gari. Ngokibora bono bwakire emetienyi emetienyi yonsi. Okay wait. Inche okwana. Omosubati oria nabwate abairi? Onyamusi nere omanyete nyamusi omwabo nere nere kwanza nyigwete bagambete na omogambi bakagenda Eh, korara. abaibori baye mbare obori. Nabo nyigwete mpaka roho timanyeti gose ntata omwabo bweka oro. Aha. Togocha gokora igaa. Togwekora ebarimo omwake. Ng'akore bono bono ng'aki ogochaka komwaka noba ebarimo bono ong'enkeire inche. Tokonywa esmoku motige. Ebi narengereiri Gose eyio sana. naende gwachia gokwa. Aye. Onye gotagete ng'ekore ebarimo buna gwateba, tiga ngotebie, genda origie baba okebwese, naye oche na nabande iga ebise bia ekenyoro nonya na antivirus. Togosibe chingori. Aa tari inche bono ninche eshida. Gose Tomoseri toche- ne chinguru. Eh, gose toche to- to egari to- twomore nonya na enyomba eria to- Kora iga. gose ntebe, ntebe notagete amabati. Otago Ndusia ero. amabati. Ndusia Gose tari amabati ne aya. edeni yane obwate. Eeh, eh mochi mocha. Arang'akana rende. Lakini nabo togoteba. Togokora bwango bwango atareka gogwakana gose riria achire gose na echiro iga. Aragore amabati amang'ao. Torusia mpaka emete. Gose tosambe enyomba. Okay, kora iga. Nigwete gesare omochie asogete na omuya. Ye? Eh, mbache mbache mpaka na egari tata. Nkomorora. Gose mbachete na egari mpaka gocha ng'a ne chibesa chikomba gocha kure. Mpaka mwao. Eh, achete mwa omong'ina oria naki akorokwa obwate amariansa rogoro aye. Igo nkwamoroche. Ngigwete achenchetie ekieni are buya pi. Achenchetie abegete chituki motwe. Togokwana nere omosabe egasi, ogende omenye nonya mbwaye iga abwo, nonywomerani bwo. Okende gaki nimba richara buna ndabe buna nde igaa, omokungu ng'anchete ntagete nonya nachete komotebia buna namotebetie akagenda, naende inche ngosabe mbere ororo buna omofanyakazi oye, nonya omosacha oria naki akondora. Bono inche Tokoenda okomanya ororo naki omenyeranie nkorora. bono saa hii ng'aki omenyete. Afadhali ninkwe bono. Okwo. Afadhali ninkwe aye. Kwanya gokoigwa buna okoigwa ororo. Ninyigwe bororo ntagete togosarera buna ogosarera obogima. Gose kora iga, tokoenda Kericho goaka amashamba ime otore echae. Manye ng'a omokungu oria nare iga na gesare akanywomire. Togokora egasi oche ogore oboremo. Osange gesare ogotigwa na omosacha oo. Gesare ere ochire gaki no no discussion. Aye taragenda ninche. Aye kora kora tiga ngo nki? Turubena nkwamwanchete? Eh, gaki inche Bono buya buya Turubena na Gesare ngogwanchete mono. Chinguru chiane chi'ogwanchani chiaerire, chinarosire, natemire bono Tiga nchire- ngotebi. Nomaete ng'a Turubena atigeretwe amari na sokoro yaye ng'igwete chimilioni chidora chire ebenki ime. Omwana oria neri agwekora omotaka iga, one billionaire. One billionaire. Afadhali gochia chibesa echi chimokonyete akwo bono nere nomanyete nomorwaire estyle gete nere nomoremia. Toko togwekei ogende omotebi saii gesare twatiganire ntegerere ekero kwamotebirie gesare twatiganire omonyuome, ekero kwamonyuomire Moirei. taiyo omoirei togochia komenya sobo, oyo na omonto obwate chinyomba mpaka Nairobi. Okio narosire, inche Tiga narosire. korosa obongo okoigora nainche onkonyeranie. Inche ong'e eshare yane 20%. Yangiye chibesa echio. Ah, okio nda- Noroche bono tegerera ngotebi, Turubena, tiga namari ao tata omwabo, sokoro yaye iga amotigere chibesa gete chinyinge bobe ebenki. Buna okomonyuoma aye next of kin, toganye twakwa, buna agokuga aye ne tajiri. Ombagere. Inche oria egento ndamosabere neri ng'a takwa. Egento ndamosabere nkeri ng'a chibesa echio onye chikare komokonya chimokonye agenderere kona. Igo bono ngokoa chiideas naye kwararera. Bono egento kere ororo okio nkeri ng'a inche nabe nkoboka mboremere rioka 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 bokoba egesiri inche narosire naanchire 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 enkoro yane bono yarosire. Tinkonyara bono Bono omokungu ore ng'aki bono ogokwana buna omosubati Egento iga. kiagerete ngataka nonya nokwancha oyonde oyio Turubena neri nakagete ng'a nimokonye, bono nki ndamokonye na kerokio, bono ng'ai ndamoire buna nde nde rigwenche bosa, tinkomoira mokorere ki? Gesare ere ng'ai okomoira? Ntagete ninkwe yaani naika iga nkwererani antindeke manye ng'aki nere Gesare agotindeke? nere orwete Nere amarogo. ogocha goaka egekamago? Gesare nomo omosacha? Naki bono okoba iga gose oro bono ong'e korera ma ki eke bono? Tokoba omosacha? Kero kero nachire gotema koba omosacha emiaka yane yonsi narosire, tiga mbe omokungu nkwererane lakini rende gaki omonto pi nagoseire ense eye kobua onde bwensi ngesare airane, aisaranse iga aria nyomba iga, ninkuma mbuya. Bono mo oku oku kogicha ore amapenzi moku ko kore omotaka, bono eki ninki? Timanyeti gento ntagete inche. Ngogotebi Turubena oyo iga igo omonyuoma obe be tajiri, eh mapenzi nigo gesare ache antindeke. Mbochi ng'aki obe ogokwana omotwe bono, na gochia esukuru gwatigete bo onye gokora ang'e nkorengereria ore. Noro osomete estyle esinde bono nigo tokonyara korengereria, tokorengereria. Birth certificate yago nchachete egasoka? Esokete nyigwete lakini tinchieti koywa. Bono ng'aki rende tokonya onye onyore nonya evisa togende koywa chibesa echio. Nyuoma turubena tiga tiga onya amang'ana gese are motige, gese are onywomirwe. Buna bono iga nimonyora ntogokwana kende. Inki motakwane? Ase inche namochandete akamachuko. Tokomochandora rende amenye. Nabo omanyete togokwana bono buna omonto oroche amang'ana ande aise igo. Kwanya gokuna elifu kumi chiao, tiga na echia ekeombe chiao. Bono nong'e emilion, moyo one orosire. Bono ogokwana ng'a nong'e, nomanyete emilion saii okogoka mpaka okumie, notatwara mosubati, emilion ase oro, emi one million. Saii mong'ea gocompete na Kenyatta, na baba Raila na baba Ruto, chibesa, emilioni. Baria mbabwate abakungu bao banchete bare buya. Bono omokungu na ebesa nki kia maana? What is important? Okio ndomanyete aye egento ki okomanyete ense eye ne chibesa. Yaaa saii togora chisuti, tosoe Mombasa, twake yaani togore chinyomba, togore ebiragita, gose tonde ebituma tong'ee koonia, omanyete omote ore oikire mia mbili. Emilioni aa, emilioni sayi okoba na omochifu igaa, tokoruria haki obe omochifu. Onyuome nonya mokamogunde oyo maata. Ekero Omae nabo mogunde taikoibora. Omanyete nabo bono okong'a advice ase eng'encho aye nkwana gwancha inche nana gokora Nanya gwancha, nanya gwancha. nana gokora na omokungu. Lasima oanche omokungu omae gwancha. Inki oanchete? Chibesa? Ebesa gaki ng'eche gwansa namaru. Amarwa aye nayanyure yabaka nabere rigwembe. Tiga amarwa aye okonywa amaroro. Kwanya konywa ebia? Kwanya konywa ebia enkendo? Marogoba iga. Ebusa gose nabo enga ebia. Tigana ebia boria ebalcony bosongo aria. Nkwanya gwancha maisha aya. Nyasae omanye buna ebesa egwancha togotaka gokwa pi. Kwana ebinto ebi ng'a inche Okay. nase. Tokwane aba nenchara. Ng'aki ogoaka edili, toibe amafuta ya abachina, tobeke pick up ya oyonde, togende kitale toiye ebituma toche koonia. Aye nkwana gwagutebia na omochena. Yaani bono obwate kera omochena mbrusiri? Ebichina ebi bikonywa chisigara bigoeta na ebikobi, oria oru biringe enkundi iga omosacha oye omogusii, gwakorire ense. Ekero togende origie abanto berasi na abanto bande, totire toite omoko toi toi toisarie omotia oria ogunse pi, asinye kobera ororo monto rende Ng'akana nse aria omokungu oria. Ntebi aye egento otagete. Nke- nkomoega, mong'anyi gocha mwane. Eki ogokora inche tintageti komanya, ntebi nki otagete ngwakane. Ng'akane. Sawa, buna okomosokia iga, oboremo gochakera aria ritoke Inche baka tintageti boremo, chibesa, cash cash, makorano. Irenge. Komosoki korwa mwao mosoki pi. Yarwo. Aki mama Nyasaye igoro ore igoro iga asoke. Buna agosoka iga. Mokungu oria asoke. Chiribunya. Chiribunya nabo nkorigia. Saire ngobwate. Saya bwate. Goika orwe deposit. Bwate inche naigete ng'a nkebori ng'a ngigokorera egasi, nki ndakorere egasi korigia chibesa, bono nanyorire esababu bono nari ngochaka korigia. Okay, ng'a chiribu ibere edeposit, nkore egasi. Rora ng'aki, Okay, ng'a 1500 nkokorera egasi. ndigerie aye omonto kogora embori, nindoche embori ase gete. Eyao? Aa, ndigerie omonto okogora embori nkoe gose nkoe embori onde one. Omanyete embori goika orwe ekebande? Hakuna. Koonia embori? Nakorwa ekebande, embori nebwate ekebande? Bono ng'o otamaeti ng'a inche tintugeti mbori? Ng'aki ndachikoonie? Sawa tokwane naye twaonie inche inche ng'o omanyete ng'a timbwati? Kora iga gaki moseri morusie aria morusie oo. Ngise ng'e ebesa? Naende omokungu oria goika omanye buya pi oria tari basacha anchete, tari ng'a na omosacha akumereti, ng'a omweke. Igo noborimo. Moite nonya na okomoita akwe, ekiagera bono, bono naende agocha gotindekwa iga aria ekiagera chibesa Abana bono obakorenterwa mpaka baria bakareka. Lakini ore nekeene ng'a naende abwate abana. Nyasae mabwate abana ang'e ang'e 14 abange. Ah, monto takobiara abana 14. Bono baba mbarenge abiarete. Baba tabwate abana 19? Ah. Ii. Naki akwerete. Kare abanto bakabiarera abana nonye 24. Monto akobiara abana, kwane ebichuchu. Abana. Nabwate abana Kwani bane. omosubati am- emiaka erenge akomenya ense eye? Bono onye abana baria abwate kibang'ana igo, gochia inse abake abwo ogoteba abwate, abwo abake ng'a inki bagoika 14. Tiga nkoborie, omwa- omosubati buna oria abiarete omwana kare 14 years. Iga abwate omo- omwana omonene kobua baria. Omwana oye omotang'ani ngese akobuete emiaka, gese nkegori kiao. Baboka reka gaki. Na gochia takanyuometi otabwati abana bareng'aine abande, aye nsokoro. Gaki nkai nagosete bono ense eye. You should be proud. Basubati baye mbamnyuomiri. Bono aye nekorera. Bono tiga ng'ende ntebie omogambi egento eke. Tiga ntebie Bono omogambi, omosubati oria nigo akomoa ebesa oche ogoita naende gogotomera ebimachuma agoake ebiboko. Bono chibesa agotumeka? Inche mbaye Nyasaye mankong'anya. Igo omokungu onde chibesa agotumeka? Kwani obwete nki agotumeka? Ne richiko. Tinkwana nase omodio ntebie omodio ache abute omogati. Omodio goika ochakere omotureti. Bono onye osinyire. Motureti motaigwana, naye ochayete abagambi bosa. Onye ndi more mbore buya na omotureti ango nagotetete. Antete takontete inche inki nare komokorera? Inki kwanya komokorera ng'o tonyareti komoramete? Bono egento gia kare kare. Kare kare ogoteba ng'a nomorogi, akamachia gosambwa. Gokoramba omotureti omorogi. Tari omorogi omogaka oria. Tiga gokwana igo abanto baigwe. Gose nonya nane omanyete nomorogi aye. Ng'ai nkomanyera? Oyo okomanyera ng'aki? Oebete ng'a ntwakwanete naye ng'a nomorogi aye. Oo igo gwachakire naende ko- korama abagambi abarogi. Taibo osoro? Naende nabwo otagete bagokonye. Tari nkomorama, nkomotebia ekeene, ri- riria esanduku yatogete ng'a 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 Bono naende tiga namang'ana ayio kirire abanto ba. Ah, inche bono ekero nonya nabarogi abwo tiga bache bang'ite nkwe. Kwanza omonto oria naki ako aga agote nonya na omokungu oye akare omorogi, naki bakoigwanera. Oh by the way, gese nere omorentete? Nere omorentete nere omoigeti mpaka inka, inche nkirete igaa marogoba igaa, akambura gatwete akanyerera, abanto aba, ng'a abageni Aye aba tobwati naba. morogi onde mosani, mokoigwana? Ng'aki bono ogotwara omorogi gaki omosani? Bono abasani ogochora abakristo boka? Aye nobwate omorogi omosani? Gose nane na omosani oo? Ango nabo nagotebia lakini bono omonwe. Gose gose twagenda nonye omoruya torigie omorogi omoruya. Morogi moruya takonyara mogusii. Ase ki? Ase ki? Gose ochenchie erieta. Ogocha gotebera omogosoro onye omote yaye toyosoro. Tiga ke. Inki lakini okobera omo omong'iti igo osoro? Omong'iti ng'aki inche? Omong'iti naki? Igo bono okwemoti igo obwete ng'a ntomaeti. Ah bong'iti inche timbwati nomanyete nase estyle ng'o ng'iboire korwa kare inche bong'iti timaeti borobwo. Gese obwete orikire egasi? Aye tata. Egasi orikire na abachina? Gose bono nobokora? Abachina yaya nkorika bare abanto buna intwe. Igo torikire na omochina pi? Tiga egosori nomanyete tindikire na omochina. Serious mungu moja igo odwane? Bogango tinkaiyo ororo rende ngokora egasi, gose noba bare inse aruguru. Gese nkoibukereria korwa mambia mpaka marogoba okonyora oteneine origereti buna ebiragita bia abachina bikorema. Inche nkabua na obosupervisor koegwa. Yaani okorigereria erore buna ekogenda kegoika moino, kwairana na keria kia obokombe. Ebikori ebio. Ekia obokombe kegoeta, Mobate. kwarigereria buna egari ekoimora omochanga. Nkoirana ore obwana bono ong'e korosia egari ya ebichanga, mpaka erore ya ebichanga.